Ka taea Tuatoru, ka taea e koe te kōrero Māori? Whakarongo, titiro ki my Māori patapatai. Ka taea e koe te kōrero Māori? Āe, ka taea e au te kōrero Māori. Ka taea e au te kōrero Māori. Āe, ka taea e koe te kōrero Māori. Ka taea e ia te kōrero Māori. Kāo, kāore e taea e ia te kōrero Māori. Ka taea e koe te hīkoi haere? Āe, ka taea e au te hīkoi haere. Ka taea e au te hīkoi haere? Āe, ka taea e koe te hīkoi haere. Ka taea e ia te hīkoi haere? Kāo, kāore e taea e ia te hīkoi haere. Ka taea e koe te pānui pukapuka? Āe, ka taea e au te pānui pukapuka. Ka taea e au te pānui pukapuka? Āe, ka taea e koe te pānui pukapuka. Ka taea e ia te pānui pukapuka? Kāo, kāore e taea e ia te pānui pukapuka. Ka taea e Pare te tito waiata? Āe, ka taea e Pare te tito waiata. Ka taea e Mere te tito waiata? Āe, ka taea e Mere te tito waiata. Ka taea e Hori te tito waiata? Kāo, kāore e taea e ia te tito waiata. Ka taea e koutou te horoi ngā rihi? Āe, ka taea e mātou te horoi ngā rihi. Ka taea e mātou te horoi ngā rihi. Āe, ka taea e koutou te horoi ngā rihi. Ka taea e rātou te horoi ngā rihi? Kāo, kāore e taea e rātou te horoi ngā rihi. Ka taea e Pare te tunu rēwana? Āe, ka taea e Pare te tunu rēwana. Ka taea e Mere te tunu rēwana? Āe, ka taea e Mere te tunu rēwana. Ka taea e Te Umuariki te tunu rēwana? Kāo, kāore e taea e ia te tunu rewana. Ka taea e tātou te kī mai Māori ao i te pō? Āe, mēnā ka taea, ka taea e tātou te kī mai Māori ao i te pō, iti rearea, teitei kahikatea, ka taea. Tihei mauri ora!